Agad sumambay di sardam, may palagi kalman ang naglabas, asikaken siya ket naginaya ken nagpinate tumpal biyan. Diyak ninamnama adumteng ka among silaw ngaliden adalan, biyag ko inururay ka keto'y pusok sikat ikikis na buklentan ni ayan hintanan namin buon ni raksak agdanggay ta nga garapaan akin na rin aditan to manglipat kinangayen iti aglaw-law ta dagiti agkakasodi adarikman awan tuplos makapagsina ken mangarak-rak binukel tangayan. Diyak ninamnama adumteng ka among silaw ngaliden adalan, biyag ko inururay ka